Миигиттэн дьэ ити кыһыл шортиктаах Чурапчы уола Егор Лукин уонна уҥа өттүгэр Антон Уваров Бүлүү. Чемпионата Чурапчы. О, уолаттар олорта икки аҕастыы тоҕороҕостулар. Дьэ бу бириэмэҕэ барара наһаа үчүгэй. Оо, дьэ Гоша тохтоолло. Чэ күрэхтэһиигэ арааһынай буола булла. Так. Дьэ, урукку өттүгэр тутум эргиири бириэмэ гинньэн хуох буолар да табаарыстар. Бары бэйэҕит билэҕит. Онно республика рекорда э бириэмэ э бириэмэлээҕитэ оччолорго аха Так, кere. Так, отут иккитэ кидде. Урукку өттүгэр 2 мүнүүтэлээххэ Николай Дьяконов рекорда 76 диэн Иван Прокопьевич э Вячеслав э уола дьэ о 76 йөһүттээҕи да Республика рекорда Николай Дьяконов уола Вячеслав Дьяконов 76 тоҥорбут оо дьэ да ок 38. Мана югалаттар хана таһарбатан эрэллэр да дьэ. Герватор эбит. Кады олох Якына переходтан адьатабын диэн батта батта буо. Тоҕо үрүйдө. Так, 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 так. Арсен Федоров, Ергейдер гелебит. Дьэ, биллибэт, онтон киһи түөн киһи баар дииллэр. Онон Агитан Арсен Федоров, Тэтимин буспакка сидэ генер. Оттон килиаллы ыйааһыннаах уолаттар Дьэ, Вячеслав Дьяконов дьэ былырыын бастаан туран Тыгыҥҥа уонна дьити рекордтаах эбит. Үрдээх үчүгэй 76 диэн Дьэ уолаттар кыралаах анньаналлар хайыллар. Билигин да бириэмэ элбэх. Үчүгэйдик бардылар. Отуттан 35 сиинньэн баһаам дьэ. Отуттан таһаардылар. Семен Околопковы Тыгын оонньууларын чемпиона Юрий Абестов бэйэтинэн дьарыктыыр эбит. Онон дьэ үчүгэй. Киһиэттэн улахан киһи дьарыктанар киһи күннэтэ биллэн иһэн буолла. Ана, түөртэ сэттэ, тоҕо өрөйдө да. Бэһигин да хаалла ийэтилэр. Уонча күн да хаалла. Тэгэ киирдэр оҥоһулла тураллар. Так, время. Охолооккоп киэнэ биэһэн, ким киэнэ биэһэн аҕыс. Хорошо типтаах Артем Дьяконов бүгүн оонньуутугар путевка ыламмар сылдьар. Оны билигин бу Стив Попов үрдээх үчүгэй худьуһэбит Иван Иванович олох алҕаска көрүбэйдэтэ. Олох биирдэ тугу сыыһа хайа уохтаах ити төттөрү таары кэлэр ити өттүгэр ону өттүн быһаарыстыбыт. Таа худьялар хабы ханна киирдэ? Таа бэлэмҥит да? Чөлө уолаттар бэлэмҥит чэй! Барда. Эһигиттэн чугас хорошочиктаах Артем Дьяконов. Артем Дьяконов Кэбээйи, Роберт Тарабукин Чурапчы. Анараа түөр кыһыл шотиктаах Роберт Тарабукин Чурапчы улууһа. Артем Дьяконов бит имигэстик, үрдээчүйдүк тэтимин билиҥҥитэ быспакка эргийэн иһэр. Икки мүнүүтэ устата эргийдэн үрдэ уустук. Акайдарын рекорда 76 эргиир Вячеслав Дьяконов. Так, отуттан уроҕуста Артем Дьяконов. Үрдэ улахан уолга 76 эргийдэн улахан үрдэ улахан көрдөрүү. Төрдөн улахан уол олом шөйтүп баттайана я. Мүнүүтэ хаалла диэтилэр. Кэбээйи улууһун спортсмена Артем Наҕыста киирдэ. Чөтө күндэ хаалла. Артем Дьяконов бөһөн биирдэ оҥороҕуста. Билигин даҕаны бириэмэ баар. 30 секунда баар. Күндэ хаалла, 5-5 эггит буолла. Өйдөөчүдү баран иһэр. Вячеслав Дьяконов рекорда 76. Дьэ билигин көрүөхпүт. Уолаттан дьалтон тартаатта уонна. 13 секунда хаалла. 10 секунда хаалла, 6-12-те кирдэ. Бары манна өссө Дьэр 65, 66. Биретинен биремини көрөлөр улахан экран. 66 тоҕордар Артем Дьяконов тохсун ытыстыа. Төрдөн бес тоҕордо бахсыччыта Роберт Тарабукин. Эдэр спортсмеҥҥа Кей! Дьэрэ биреме барда. Триккенеге хаҕалаатылар. Дьэрэ Кэбээйи уолаттара үчүгэйдэр, мааҕын Артем Дьяконов 66 оҥорбут буоллаҕына Николай Архипов дьэбиэ эккирэтэн эрэр. Кэбээйигэ уопсайынан бары билэргэ курдук кэнники чуолаан оттон бу хапсаҕайдаах тустуу үстээх күүскэ тэнийэн турар. Ону таһынан Алексей Уваровскай диэн убайдары бастаан бу уолаттаргаттан үрдэ улахан премьер буолар. Алексей Уваровскай билигин да киирсэр. Биһи чурапчылар сыыспат буоллахпына күтүөппүт. Онон оттон дьэ хайа биирбит бүттэрэ. 15-те Геман Маһараран кэбистэ дьиҥинэ. Тохтоото. Биир мүнүүтэ отутта киирдэ. Так, я уолатык биэстэргиндээх. Чөдөһүгүндэ хаалла. Кэбээйи уолаттара үчүгэй тахсыылаах киисини көрдөрөллөр. Уолаттар уонна дьэ хапсаҕайга биһинде үчүгүйдүк көрөөр диэбиттэрэ. Дьэ хапсаҕайга ахсын тиэрэтэ тэбэн түһэттиллэ тухайылла дойдубутун. Хапсаҕайга кырдьык аҥардас биир дэриэбинэттэн элбэх спорт маастара бар. Онно Михаил Васильевич диэн улахан хахайны төлөөх тренері бар. Так, так, О, карас. Төрдөн алта. Төрдөн алта ем болла. Атлар. Жолустан туприн, ана бір бұғыттан. Бәді хотугуннугу буорунан Дьэ, баайы көрөөччүлэр кэлэн эрэллэр. Буория дьарыктанарар. Залы хотору толоруохтара диэн Чурапчы Арылаҕыттан Андрей Ааспыт ыйга Уус Алдаҥҥа көрбүккүт дии. Үрдэ улахан спорт залы толорбуттара. Олох ханан даҕаны яблоко түһэн иһинэ уох диэбиттэр. Мин дьонум хайдара толорун эрэ бу. Залбы быһаҕас курдук. Ахсын кэлэллэрэ дуу. Сүүрбэргиир буолла Дьулустаан Туприн кэнэ. Андрей Пугачев билиҥҥитэ 16-да диэн сылдьар. Карты тохтоон тыынылаллар. Эрэ уолаттар ийэбай баран иһэллэр. Дьарыкка оҥоро үөрэммит тэтимнэринэн. Так, Анабар ыччата Дьулустан Туприн бэйэтэ Северная Монголия Саха Республикатын спордун маастара уонна Российская Федерация Саха сирин чемпиона буолар. Россия үрүҥ көмүс призера эбит. Онон дьэ Банабар уола Туприннар диэн онно үттээх күүстээх фамилия бар. Туох бар көрүҥҥэ барытыгар республиканы кыайбыт олор аймахтар быһылаах. Онон дьэ Анабар уола Дьулустаан Туприн көрүөх иккэрдигэр төрдүн түһүттэн оҕустаан. Оо, дьэ маһа. Хайа, туох буолла? Арааран кэбиһэн. Эп буолуо диэтэ буолла. Андрей Пугачев оҥоро билин. Андрей Пугачев кэнэ билиҥҥитэ 37 эргиир. Күнүтэ буолла. Дьэ. 39 эргиир Андрей Пугачев кэнэ. Андрей Пугачев. Икки күөх ньурба уолаттара киирэннэр эргийэн эрэллэр. Валентин Афанасьев атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Онон дьэ бүгүн иһиннигитигэр биир улахан күүстээх спортсмен киирэ сылдьар. Бу миигиттэн уҥа өттүгэр Валентин Афанасьев маан үрдээх сүүрдэ сынаммыта. Тутумугар да үчүгэй эбит. Онон балайдаҕына дьэ конкуренцияны биэрииһик уол бу күүппүт үттэ оҥоро оҕуста. Братья Валентин Афанасьев маан атах оонньуутугар бастакы попыкканы ыстанан бэйэтин туһугар бөлөҕөр кыайылаҕын атахпыта. Үрдээх сүүрдэ ыстаммыта. Уосайдар тутум эргиири балайдааҕыны баһылаабыттар. Тотка пока Вячеслав Дьяконовка чугаһыыр киһи ох курдук көрөбүт. Секунда ааста, 33 Арай үөһэн түгэн дьэ бааллар буолуо. Төрдүһэ күндэ хаалла. Валентин Афанасьев 37 эргиири. Манна дьэ жеребьевка хас көрүн аайы барытыгар отдельно тардыллар. Онон оттон үрдээх үчүгэй. Хас көрүн аайы барытыгар атын-атыннык тардан Спортсменнар икки күн устата Жүрүөбүй уоссайынан мас тардыытыгар тапсаҕайга чугасынан барытыгар үрдээн баар Төгүл кэнниттэн иккис көрүннөрө. Онон дьэ тарбах талааннаах дьоннор эмэ яра 5 секунда хаалла. Бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс көрүҥ мас тардыыта уонна уонна көрүҥнэр хасан ыытыллаллар. Дьэ бириэмэ барда 2 минута устата уолаттар эргийэн аҕаллылар. Айыстан Колесов тренерэ Иван Прокопьевич Белелюскай, онтон дьэ Мирослав Егоров тренерэ Константинов Юрий Юрьевич уонна Владимир Михайлов. Айыстан Колесов эһэхэ экраҥҥыта чугас сылдьар. Анараа Мирослав Егоров. Мини таҥарыттан ордук ааста. Мирослав Дьэ манна Егоров билиҥҥитэ элбэх дьарык наада буолуо үрдээх ыарахан көрүн көрдөҕө боростуой бадай киэллэ кэлэн баран. Баҕар сүбэһиттэргии курдук буолла. Дөрө иккиэн эгиидэрэ тэннэстэ. Отут иккилиитэ киирдилэр. Я уолаттар уолаттар биистэнгэ баран иһэллэр. Эрби биири курдук диэн мана ааттыыллар буолла 35-ти буола оҕуста, 36-лыы буола оҕуста, 37-лии буолла, 38-тыы буолла. Чэти курдук баран иһэллэр. Тоҕус чордон. Кыра хынньаланна иннах. Төрдөн иккилии буолла. Билигин 30 секунда бар. Чөдөн үс чөдөн бес эргий болла. Айыстан көрсө билимити көйнөр. Бир эргийинен. Чөдөн ағаш чөдө хеттен. Чөдөн Окседе ортада. Эбби көтө бара дьэһэллэр. Айыстан көрсө кene биэхникке Дьэ Бес секунда қалла. Жүре. Үйэбэр көппөтө үчүгэйбэдээппин оҥорбутта. Дьэ бу ок дьэ бириэмэ буолла ийэм буолла. Верхоянскай Мичил Прокопьев Уус Алдан. Эһиттэн бэтэрээттигэр Петр Уолаттар бэлэмнэндибит. Чэй! Республика чемпионаты хэттон киллээхтик гыл. Петр Прудыйскай бу балайда биллэр спортсмен. Северный многоборье Российской Федерации уонна Саха Республикатын Отумун спорт махан мастера. төгүрүччү. Национальный многоборьеға спорт мастерыгар кандидат. Паровод. Мичил Прокопьев бу пригород уола, Жатай уола, Ча 12 үлэлиир, Баһаарына чааска үлэлиир. Баяда анда кийгенен киисээнньэ. Маннык бара буоллаҕына кини наһаа элбэхтэ ханньаммаккара барыан сөп курдук биир тэтиминэн. Аны күрэхтэһии киирэн манна сорох спортсменнар элбэҕи оҥорорлор, дьарыкка оҥорор тэтимнэриттэн түгэнин бардахтарына бүтэһигэр халайаннар өссө аҕай оҥоруохтарын сөп. Дьэ бу кэнниттэн ыарахан ыйааһыннаахтар ол эбэтэр хеттоон киирэн аһара өттүүр бу дьэ Тыгын оонньуутугар сүүрбэкки бухатыттан төрт путевка иһигэр быччаһа кэлбит буулаҕа бухатыттан тахсыахтара. Ону дьэ билигин барыманыы кэтии олороллор. Улахан биллиилээх спортсменнэр да бааллар. 38 буолла Петр Бродецкий генэ бириэмэтэ улаана төрдөн өгүндэ хаалла. Тохтоолокко барар диэн буолла. Иван Прокопьев 30 секунда бар. тренері кэлэн аттыгар олорон эрэ сүбэлии олорор. 13 секунда хаалла. Чөдө 18 секунда хаалла. 10 секунда хаалла. Энергил буолла. Петр Прудецкай 34 оҥордо уонна хапсыйан бистэ. Бехан үс Сергей. Дьэ баһаарынай чаас уола Мичил Прокопьев бэйэн үстэ оҥордо. Бэлэмҥэ чэй! Попов Нам улууһа. Владислав Попов Алексей пока Соколов Сунтаар улууһа. биир көрүн түмүгүнэн бастаан иһэр. Ол эбэтэр кини атах оонньуутугар маан уотун үөһэнэ көтөһөн дьарыта. 34 метрини көтөн бастакы миэстэни ылан турар Намула. Уонна билигин эмиэ бастыгы ньүөмэйдээх жөрүүбү таттарбыт. Мааҕын эмиэ бастыгын таттарбыт этэ. Алексей Соколов Тутумугар даҕаны куһаҕана буолабыт. Сүтүгэ генер. Оо, дьэ Владислав Попов дьэ куһаҕан буолла. Бириэмэтигэр тиийбэккэ эрэ охтон хаалла. 16 эрэ эргийдэ. Атаҕын баран хаалла диир. Эрэ Алексей Соколову көрөбүт. 31 эргийдэ. Бириэмэтэ буоллаҕына 5 секунда буолла. Биир мүнүүтэ устата 36-да эргийдэ. Так, дьэ нам Владислав Попов Баку куоракка ыытыллыбыт атах оонньуутугар Антипин мемориалын кыайыылааҕа, Саха сирин чемпиона уонна призера буолар. Алдан куоракка ыытыллыбыт күрэхтэһии абсолютно чемпиона, Алексей Соколовка атах оонньуутугар спорт мастера. Чөдөн аҕыста киирдэ. Мира уота халаяннар чуть-чуть. Да, биоһун биирдэ оҥороҕуста Алексей Соколов. Ааты күннэ оҥораатааннар охтон да түһүөхтэрин сөп курдук. Миһэрихтээх. Үчүгэй, үчүгэй. Маан Алексей эмиэ үрдээх үчүгэйдик киирсибитэ. Буолла. Үс секунда хаалла. Бір алты оңы тиэрдэ. Оксей! Уол оҕото! Алексей Соколов суттаарыла бөт тоҕус тоҕурда. Бэтрээтиэх парашютиктаах Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас Анааты Владимир Михайлов ханнык улууһун өйдөөбөккө хааллым. Давыд Колесов дьэ хапсаҕайга үрдээччи киирсээччи. Аҕайарын күүстээх күүстээх хапсаҕайдьыта. Биримир 30 секунда ааста Давыд Колесов уон истэ киирдэ. Я уолаттар кетавистенге баран иһэллэр практически. Давыд Колесов биллэрэ аһыл дыгын оонньутугар 12 киһини путевканы ылан кытта турардаах. Онон эмиэ Дыгыҥҥа кыттыбыт опыттаах. Давид Колесов Мэхаҥалас, Владимир Михайлов Мииннэй улууһа. Ровно биир ааста Бу миигиттэн хаҥас өттүгэр киирээччи спортсмен бастакы ааттанар. Ол аата А көбүөр уонна Б көбүөр диэн курдук. Давид Колесов кэнэ отут буолла, минутэ уон секунд. Мөһүүстаппа буоллахпына Давид Колесов бу республика биир күчтээх хапсаҕайдьыта спорт маастара буолуохтаах. Онон дьэ хассан хапсаайга балайдаҕына манна Николай Обоя бүгүн күчтээх хапсаҕайдьыттар бааллар. Алта буолла Давид Колесов кэнэ. Онон дьэ мастардыыта хапсаҕайга үрдээн тириһинэ киирсиилэр. Уоссайынан бары көрүҥҥэ үрдээн тириһинэ үчүгэй киһи эйгэхсийэ күрэхтэһиитэ буола турар. Уон секунда хаалла. Бириэмэ бүтэр уон секунда хаалла. Төрдөн үс эргиир буолла Давид Давид төрдөн төрдөн отто, төрдөн бес. Төрдөн бес эргиир Давид Колесов. Төрдөн бес. Владимир Михайлов көрдөрүүтэ отут. Давид Колесов. Таастылар. Бэтэрээттэр Бэлэмҥэ чэй! Оператор Эльдар Максимов. Уҥуоҕуна сирдэ улахан уҥуохтаах, метр тоҕуонта таххалаах Семен Борисов эргиһэйдэр маҕаныс Дьэ Семен Борисов Горнай уола мас тардыһыытыгар Россия оҕолорго чемпиона, Манчаары оҕолорго чемпиона уонна оҕолорго республика многоборья чемпиона эбит. Онон дьэ үрдээх серьезнай Семен Борисов Горнайтан таххан дьэ киирсэ сылдьар. Кинини кытта Үөһээ Бүлүүттэн Эльдар Мандаров Россия Севернэй многоборьеҕа чемпиона оҕолорго элбэх төгүллээх Севернэй многоборье оҕолорго чемпиона уонна Манчаары призера. Онон көрөргө куду Севернэй многоборьеҕа үрдээх элбэх ыччат атах оонньуутуттан уонна Севернэй многоборьеттан мас тардыһыытыттан бу көрүҥҥэ лаппа баһыллар эбит диэн киһи анализтаан кэпсиэн сөп. Төрдөн бес kaldı. Семен Борисов Горнайтан бэйэтэ икки тыһыынча үс сыллаах үрдээх эдэр оҕо эбит. Хахалар эттэхтэринэ, буутун этэ буустаҕына, сиһин этэ ситтэҕинэ, дьэ балайдаҕына киирсэр оҕо. Сүүрбэ хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Семен Борисов көрдөрүүтэ билиҥҥитэ төрдөн биир эгиир. Уон күндэ хаалла. Тоҕус секунда хаалла. Бес секунда хаалла. Төрдөн төрт эргиир буолла Семен Борисов күнэ. Время төрдөн бес Семен От ошочуктаах Сипсев Артем, бэтэрээттигэр Андрей Николай Обоев Күөх Ньурба. Сипсев Артем билиҥҥитэ үрдээтэ. О, уолаттар эмиэ биистэҥҥэ батта. Наһаа үчүгэйдик көрөргө. Олох тэҥҥэ Бу көрдөххө кэбирэх баайтык эргиэр курдуктарда да дьэ эргиэн көрөөрү гыннахха олус ыарахан көрөр бу. Ону бу уолаттар лаппа кыанар уолаттар дьалла бу. Көрө бу, бу хэттели болла бу. Уол аҕыстыы болла, уол тоҕустуу, үүбэ, үүбэ биир, үүбэ икки, үүбэ үс, сүүрбэ төрт, 25. Оо, уолаттар эбит. Хайалара даҕаны олох Тэбиистэн сүүрбэҕэ, 29, 30. Дөрө бу маны көрө олорон Уонна бириэмэ биир мүнүүтэ буолар. Икки киһи саҕа эрэ биир мүнүүтэ Оксе, да. Олох үчүгэй уолаттар кэллэ дьэ. Көрүн, истин, астынын, дуоһуйун, ынньанын, спортунан дьарыктанын диэн маны этэллэр буоллай дьэ. Николай Обоев иккис күнүн көйн оо хай сипсе барчым тохтон хаалла. Николай Обоев дергенге балтара минута аста. Эргиирэ төрдөн алта эргиир буолла. 38 дэйгэ дьэ уонта тахара диэн. А Николай Обоев барар да барар. Хүббэ күндэ. Өссө хүббэ күндэлээх. Бэрэбиэн бидде. Таһынан биэри Николай Обоев тегіре баллады. Күөх Ньурба! Дөрө лидерлери 5 секунда қалла. 5 эргиир буолла. Николай Обоев, Нюрбинский, Бөһөн алта. 30 секунда 10 аҕыста. Дьэ уолаттар тэҥҥэ баран эрэллэр. 5 секунда буолла. 1 мүнүүтэ устата 28 киирдэ. Дьэ бүгүн биһи күрэхтэһиибитигэр бииртэн биир улахан ыалдьыттар кэлэн иһэллэр. Биһиги бары билэрбит курдук Национальный центр Модун диэн бар. Именно саха национальнай көрүҥнэрин хайыннарар. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор Национальный центр Модун генеральнай директора, Ил Түмэн депутата Геннадий Анатольевич Васильев тохсун ытыстыа. Уолаттар күрэхтэһиилэрин кэлэн көрө олорор Чурапчы улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын депутаттарын мунньаҕын председателэ Яков Павлович Оконешников. Кем хаалла бириэмэтэ киирбэтэлэр. Алексей Сазонов иккиэйдэрин көрөбүт. Хотугу многоборье Россия алта да сэттэ да төгүллээх чемпиона. Билигин дьыбыт Аха национальнай көрүҥнэринэн дьарыктанан эрэр. 30 секунда устата 19 киирдэ Алексей Сазонов. Билиҥҥитэ тэтимэ сылдьа үчүгэйдик иһэр. Анньамакка баран иһэр. Алексей Сазоновка будуруштуга сен бар. Тойдака хотугу многоборье нартан ыстаныыга 3 километр ураҕастаах сүүрүүгэ даҕаны үрдээх уһун тыыннаада. Онон дьэ барытын эмиэ эргиччи 36-та киирдэ. Алексей Сазонов. Төрдөһүгүндэ хаалла. Төрдөн төртө киирдэ. Отут секунда хаалла. Биэһин эргиир буолла. Алтыонта таһаарар дыы. Ээ, таһаарар Биэһин эргиир буолла 10 секунда хаалла. Алексей Сазоновка. Биэһин алта эргиир буолла. 8 секунда хаалла. Дьэрэ. Оо, дьолох бириэмэ киһити диэбэккэ. Оксана кэбиһэн охтон хаалла. Дьэрэ бириэмэ барда. Оператор маҥан сытыктаах Алексей Ефимов, Момолуга, оператор Мерхатим Рахматуллин, Аммалуга. Спакулахуна Алексей Ефимов былырыын Чурапчы ыһыаҕар ыытыллыбыт тоҕус томтор күрэхтэһиитэ кэлэн үрдээччилэргэ кыттыбыта. Хапсаҕайыгар маһыгар эмиэ дьээчэдик кисе. На биһиги туран эрэ эргиэр уотар аҥара тахтарыар улахан мааны уруска биэрэ буотаах маан это продеская дьээчэдик Маһын тыла эмиэ эргиэр этэ. Таҕыста Алексей Ефимов көрдөрүүтэ билиҥҥитэ 30 эргиир. Нурхатим Рахматуллин сүбэ биэстэ киирбит. Төрдөһө күндэ хаалла. Алексей Ефимов отоһуттата эргийдэ. 30 секунда хаалла. 39 эргий буолла Алексей Ефимовка. Михатим Рахматуллин футболтан эргийэн тохтообут. Алексей Ефимов көрөр. Төрдөн икки эргиир 19 секунда хаалла. Дөрө уола ханньаппакка. Алексей Ефимов. Станислав Андросов Чурапчылуу аҕалаата. Оо, анараҥа уже Биирдэ эрэ бэккэ тохтоон хаалла да. Маһын араарды да. Оо, бэрэ туохпут табыллыбата. Этэн бэккэ хаалан, хаалан хаалан буолан. Дьэ, спорт диэн инник буолар. Ол кэлэн манньан тас Андрохов барат да барар, Чурапчыла бааргын Хаһана бирер буолгутуга. Станислав Андросов. Стас оттон дьэ бэйэтэ сылтан сыл аайы эбэн иһэр. Онон да биһигиниэхэ эрэлбит үрдээх элбэх. Бэйэтэ үрдээх, бэрээдэктээх уол. Айас онтон эмиэ киһи үөрэр спортсмен төһөнөн бэйэтэ дьулуурдаахтык силонаправленно дьарыктанар буоллаҕына Ким биир хаһан эрэ туох эрэ ситиһиини ситиһэр, ол курдук трибунаҕа кэлэн олорор спортсменнар ортолоругар Антониус сааһыгар Россия чемпионун үрдүк аатын ылбыт Гаврил Михайлович Яковлев! Эҕэрдэлээбит туран көрдөрөр Гаврил Михайлович. Гаврил Михайлович Яковлев туран көрдөрөр. Российская Федерация үтүөлээх учуутала, аҕа эрин боксаҕа эттэн үгүллээх чемпиона, Российская Федерация бастыҥ учуутала, Хеттон саагар Россия ох саанан ытыыга чемпиона. Ол кэмҥэ Стас барар да барар, Эҕэрдэлээ кэбиһин Стаһы, дохсун ыстайана! Өссө күүскэ эҕэрдэлээ! Так, биоҕуннаах рубеж бар. 10 секунда қалды. Бері. О, Стас үчүгэй үчүгэй. Өссө үчүгэй. Өссө биирдэ. Було. Биоҕунус. Стас. Стас Андросов. Бері Борис Душков, Аммалуха. Борис Издвижков Тыгын оонньууларын кыттыылааҕа буолар, улахан уопуттаах спортсмен. Аатырбыт спортсмен Хакааччы оонньууларын Аммаҕа дойдутугар икки төгүллээх кыайыылааҕа. Онон дьэ улахан Тыгын оонньууларын икки төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Онон спортивный клуб Мохсоҕол дьарыктанар. Дюшуша один Якутскай куоракка тренеринэн үлэлиир. Ону таһынан айгылаах сири суох Өймөкөөн уола эмиэ киирсээдьэр, молодец, айгылаах бу, хоту дойду уола бу. Таһынан биэрэн эрэ да айгылааҥҥа бу Өймөкөөн бу. Өймөкөөҥҥө 4-5 градус, уолга кэлэн манна күрэхтэһэ бу. Уолла уол. Ол кэмҥэ дьэ Борис Движко баран да барар. Уже уолун 4-9 оҕороҕуста. Билигин да сөкүндэ бар. Энергия буолла. Дьэ уол баран да барар. Тоҕонтото да хата эргиэр гына тэтиминэн бар. Борис Движко өссө hүүрбэ күндэ бар. Так, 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 иннигэ би буолааччы. Так. Бары бары диско хоҕото хаалла. Алтон эргий буолла. Алтон биир эргий Борис Дисков. Алтон биирдэ барда Борис Дисков Ангельский улуус бурный Бэдэрээччи Павел Друзенов Чурапчылыга. Павел Друзьянов 2022 сыллаахха оҕус томтороонньуларын чөмпүйөнэ буолар. Павел Друзьянов диэкилэр баалларды! Ярамай бал, кытаатара бааллар эбит дьоннор. Эҥгийэхэ наада. Оту сүгүндэ силбэччэтэ киирдэ. Павел Друзьянов үчүгэй тэтимнээхтик баран иһэр. Николай Иванов Кэбээйи оҕолорго республика чемпиона. Онон эмиэ хаҥа үүнэн таххан эрэр эдэр спортсмен буолар. Лааруһуа 2005 арыһыллаах. Биир минутаҕа 34 киирдэ Павел Друзьянов. Да байбал баран да барар. Өссө биир дьэрэ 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 байбал баран да барар. Тётым болоҕуста. Павел Друзьянов дигилер бааларды. Тоҕо хаһадаабаккытый доҕор бу? Я улаханна хаараба диэтилэр, улахаабакка олон диэтилэр. 30 секунда хаалла чөдөһөттө эргий буолла Павел Друзьяновка. Павел Друзьянов сүүрбэ хаала баргытты! Үчүгэй да үчүгэй! Баранес, 10 секунда хаалла! Павел Друзьянов! Бэнэнэллэр Николай Яра шүнде бэлэмнэнэн Аамайаттан улахан мен Яра бэлэм О, батта уже. Временен кадыр ыыттылар. Яра уолаттар түстүлэр дьэ. Николай Матаннановаттан биһинни элбэх кэмнэргэ ууга-уокка түһэттэн, элбэхтэ үөрдэн, Якутска куораты ыһыаҕар дьэ элбэхтэ көрөн үөрэн Оо, якиисибитэ 10 сыл буоллаа ырааттаҕай. Билигин да дойдутугар кэлэр сылларга, кэлэр сылга Баһылай Манчаары күрэхтэһиитэ буолар. Онно хайаан даҕаныттан мин көрдөхпүнэ билигин Таатта улууһа мас тардыһыытыгар хапсаҕайга игин үчүгэй. Тоокка дьэ бу. Ньукулайга тэннэһэр киһи билигин спортсменнары таххалик дьиһаныыбын. Биир мүнүүтэ аста, хүббаҕа сэргий буолар Николай. Өссө да мүнүүтэ баар, уолаттар отуту аастылар, алтон үлэлииллэр, алтон үлэлииллэр. Билиҥҥитэ алтон биирдэ оҥорбут Борис Дюбишков Амма бастаан иһэр. Мехистан баппыллаппына биэһон тоҕуста оҥорбут Алексей Соколов баар. Биэһон аҕыста оҥорбут Павел Друзьянов үһүс миэстэҕэ иһэр курдук. Николай Матананов кэлэ. Так, так, дьабаран иһэр. Иван Прокопьевич Николай Матананов. 15 секунда қалды. Чодан 9 Йонallah. Сергей буолла. Николай Матананов бигэнэтте. Дмитрий Шестаков Тедонбейс.